Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina salam ti e. Ravguangc tuang latkaeng hei aniu mata khat makum zauc khou, Hebrews chapter 1 tuang verse 3 khou kumna hylou e. He upholds the universe by the word of his power, twna sa e. Ravguangc tuang latkaeng kapumtan ruina universe kapum di hei tina uphold, ti kapuanglou e twna sa e. Baihmei laa khou sana, Ravguangc tuang latkaeng khou universe di hei tina duanclou e twna samei tuang e. Kum e tw tei thu Ravguangc tuang latkaeng hei mpeyna kha kapumtan nai kanmei tuang latkaeng e. Universe kapum ta Ravguangc tuang latkaeng ruina tina uphold sw ngam e tw tei thu, nang tuang panty ta, atuang panty di hei akumhna tina uphold sw ngam mak nina, nang tuang panty hei nang tau tuang lulung khou depression khou bam bam nuh e, sickness na khou guanglouna nang tuang panty khou nang pumc khou ravpuat hei naina bam nuh e. Mei chau tiki nang ruina Ravguangc tuang latkaeng ta khatni kapumtan ta nang ruina lwmlouna meditate, think it over and over again, kakhan kalui dat, kakhan kalui datna nang ruina lwmlouna swmei ganv khou nang tuang depression kaguay ta kamei ruina lagatlou ngam e twna heikumna encourage lou ni e. Nang tuang pumc khou sickness, diseases naimei guay ta ni lagatlou ngam e twna heikumna salou nimei tuang the. Kumna Proverbs chapter 4 tuang verse 22 khou ni heikumna sa tu re. Ravguangc tuang latkaeng hei nang pumc khang healing the twna kumna sa e. Medicine the twna ni heikumna version baihmei khou kumna sa e. Kum e tw tei thu Ravguangc tuang latkaeng hei aniu swnu now nian kaimei ganv khou meditate sw lana, aniu rana aniu tuang panty khou, aniu tuang sumei ru khou declare sw lana, lwm lana declare swmei ganv khou aniu tuang pumc khou nganvna healing swlou ngam e twmei ta, healing hei phungc guang ngam e twmei ta encourage lou ni, katiulou nimei tuang the. Psalm 107 tuang verse 20 khou ni sa tu re. He sent his word and he healed them. He delivered them from the destruction twna sa e. Ravguangc ruina katuang latkaeng ndiulou e twna sa e. Evangelist ta ndiulou e twna mi bam khou sa mak ge. Pastor ta ndiulou e twna sa mak ge. Kandih khou swnu now nian kaimei ganv khou gaanvsaekc, Christianmei gaanvsaekc, pastor twna evangelist twna kha nkhwanna bam bammei gaanvsaekc nai e. Nang kai khou Ravguangc tuang latkaeng, Bible naina bammei latkaeng tei nang phak pat lana, pa lana, lwm tho, nang kalwm tho, Ravguangc khou huayney tho. Kum e tw thei mi tuang Ravguangc tuang ringhmei latkaeng ruina nang tuang swnu tei healing swlou ngam e. Nang pumc khou nai bammei leina tei tigaylou ngam e, nang ta swnumei kaguay khou rui deliver swlou ngam e twmei ta encourage swlou nimei tuang the. Kumna gaanvsaekc ruina Ravguangc tuang latkaeng hei tachatmei tuang latkaeng di the, tingkum chingnei tang the tw lana, ntau ganv khou Ravguangc rui healing swlou bam dai, swlou dat khou lak khe twna lwmsina bammei ni ministry ta guangmei ganv khou heikumna nai e. Mei chau tiki ai ruina heikumna thanlou zauc ning e, zaucna bam gaymei nunc khou kakhatlou zauc tiu. Ntau naina bammei tuang neih tei hei ganv khatna rui si pat lana, neih hei tingkum million million years tang the, tingkum ching ching tang the tw lana, kathiu hei nai dat mak khe, karanv kai the, gandai kai the, kum tina neih hei sw dat mak khe, nchu the twna sa bammei ganv khatna sini ai ariulou zat zat mak e. Ai ruina neih hei tingkum gaylang tina kathiu mak khe, lwm pat dat mak khe twna sa ti the. Nangniw ruina ati hei api ntang makmei, akhou ramh khat guang tang makmei nai the twna nangniw ruina laa puni e. Mi tei kumna Ravguangc tuang latkaeng hei tingkum ching ching bam sinina kapumtan khat sinina zuan mak ge. Ravguangc tuang latkaeng hei kathiu amaan mak ge. Lwmloumei kaguay ruina Ravguangc tuang ngamv tei experience swna bam e. Mi zaeng khou ruina nzianmei nunc kaguayna khou encourage lou ni e, aniu Ravguangc tuang latkaeng ta ntam kailou ri khou, pa khou, kumna lwm khou, kumna Ravguangc tuang latkaeng ruina zayloumei tuang panty khou aniu lungna bam khou twmei tei kumna salou nimei tuang the. Kumna thowkumhmei swnu now nianmei nai e tw thei ni kalwm towlou ni e. Nang tuang swnu tei Ravguangc ruina healing swlou nina bam bammei tuang the. Ganv khat pu ruina ai healing ministry tatna bammei ganv khou gangna sa e. Ravguangc ruina ata nzianmei zaeng khou ruina tiguangloumei tuang, riaploumei tuang leina de twna kumna sa e. Nzianmei thiu, ai nangniw khou heikumna mi tuang lat than e than ni e. Ravguangc thu gaymei Ravguangc the kumna aniu rui kalummei ganv khou Apu Ravguangc twna kumna sa e. James tuang Bible khou ni heikumna aniu rui zauc e tw thei how e. Gaymei kaipat kaguay hei Ravguangc khou ruina guangmei tuang the twna kumna sa e. Kandih khou lungc bammei pu nunc ruina nganvna, napzauh zang bammeipu bam nuh e. Kana khang tu e tei thu, simei tuang khatna sinina tiilou ni tuang ram mak ge twna ai lwm e. Ravguangc thu gaymei Ravguangc de. Kandih khou thowkumhmeipu ruina kana ta nzianmei zaeng khou rui the twna, cancer tii bammei naina cho, migraine tii bammei naina cho, arthritis tii bammei naina cho, maansei rui sinina heikumna sw mak ge twbi thei thu, akumhna nang ta ata nzianna theiclou khang nganvna, kana khatnamei ta daklou mak nga tiipatmei Ravguangc rui akumhna nang khang akhang nzianmei zaeng khou rui cancer tii bam nina cho. Ravguangc ruina nang ta ata nzianmei zaeng khou ruina leina khatna si tii mak ge twmei ta heikumna salou nimei tuang the. Mei kumna nang tuang pumc khou swnuhmei naina bammei kaguay tei Ravguangc ruina healing swlou nina bammei tuang the. Nang ta kamei tigaylou nimei zaeng khou rui kana khatnamei Jisu Khrista tuang pumc tei tina broken, tina bruise ti swlou e twna kumna Isaiah 53 khou tei kumna hylou e. Kum twna Peter ruina, by his wound and by his stripes we were healed twna kumna sa e. Zaeng khou ruina Khrista tuang pumc sw baklou kamei, sw zamhlou kamei ta nzianmei thiu le. Aniu tuang healing khang rui the twmei ta heikumna saloumei tuang the. Lwm si riu, nang ta tigaylou nina bammei tuang the. Ai mata khatna kalwmlou ni. Damcloumei Ravguangc, nzian thaymei Kaipouc, asei nang ta thuanc ku e kumna, maansei kaguayna kabam kabam baih baihna mi tuang video hei zauna bam gaymei guay khou nang tuang Bumaengh Nthanmei rui guangna taanv swlou o. Kumna Poubauhmei Ravguangc, ai nang khou huayney e. Thowkumhmei swnuhmei nai lana, ryanramei naina bammei nai khou ni the. Nang rui kabam khou tei guang lana, katuang swnu kaguay tei nang tuang Bumaengh tuang pumtan paan khou rui, Jisu Khrista zanc khou rui healing swlou khang ai huayney pi tuang the. Kaniw swnu khou rui gay kan diu, cancer khou rui, diabetes khou rui, BP khou rui thay mak ge, tabui tabui tuang problem khou rui thay mak ge, nang rui healing swlou pu diu khou Jisu zanc khou nei pi tuang the. Nang tuang zamzei paan rui maansei nac nunc guay tuang swnu tigaylou the. Jisu Khrista nang ta thuanc ku the. Pu Ravguangc, kathumh rui khatnamei swmei Ravguangc, hei guay hei Jisu zanc khou nei pi tuang the. Amen. Meic guayna khou Rav rui suaihiamlou kan di tho.